O volo fa talo fa jo Asiata le mango le via fila fa so Samoa le tunu pele le loto. Ya me se fo yo le nganga le tunu utante. Fa me melo ai mo to mi mita i le nei le langi. Ya o mai la singa me se fo yo favor mtiuti o fe ngai le nei vanga o le via fi o le tanto o unanga fo le ala tu le tu ala BluwaveTV. Jo ni sa tu le tanto ofisa o tu i manu ko nei I au kilani New Zealand. Le yo le vasa Pacifica. O folo vantu mo fatalo vantu. Ya te oile wo mai, ya te oile pa anga pele, ya ainga wo mai masani lungo le tanto proklame fa awa wo le Tautai A'e. I lona vaenga lona se lau lima se fulu. Ia paki mai kako. O lona vaenga lona se lau lima se fulu le nei. Ya nei taluna. Fai le tato proclame foi la mtanga le nei tau sanga si o me le nei taimi 150 episodes. Ya le wo ye tanto ya no nga mai mau e va vela le tanto taimi ya mi se foi. O le tau tu me le unanga mo e sa mo le tunu pele. Ya mana tu foi. E le tu tau pauina. Fa tu pe wo muli o le tau le fonga. Ya I so leo pa ia mama lo le tanto wo tu le am tamai. Ya I malai tele malai tafuna io malai o le toto malai o le manino malai o le vavau io e famba I tau wai fo I tanganta le motu sa o le tui manua e se ia pa ia le motu tele ya ma sio mato motu o le ao mpapa I sala fai ya ele o le tamaita o na vanua I filima politu le tuilo I manua malo wale pa ia ainga matama o tamafo I ma ainga ya ai o le fatu ainga I pui o tō mua mapule I tō au malatau ainga le taima le vao whono ti. Ia whalepolu o tō finga, whalepolu papa, whalepolu na tūta whaitia ma tūta whaitoa. O wholo whantu ma whaataro whantu. Asiata, ia te oile nei vanga o le fiafi. Ia la tātou motu o fiafianga lo tātou uso tu ofe. Le motu I se sae, Amerika Samoa me se fo I o manua, ia fusi le whau o malo. A wale whalenga fulu sua ma le vai whanua fo mai tūlangi, sa ole masale o mua le launiu na sailua damar manu tele ya fa tu motu ma wa to ya ma upu ya te oile manu tele fa talo fantu wa anto tino wa anto foi li ole masina malanu le nua ya ile nei vanga le fiafi no tula I fa tindi tu sala ya wa foi ya le foi loa ya ma le tu le to ma le pupu to su tanto tu o le to le fatu ai ngatausi ya lo nei fa tau va fa talo fa mo folo fa tuai ya ila tau fo yo lo tala fa auto ya ma fa le malu awa le nga luenga le tu I fio yo le tala le lei io ma ya fo yo pu fa san le anga ma mau ma tau sala vai na tau no o lo le tala le lei man lele lo le songa le mali toa na fa fonga ye sa mo ilo na tala na fo lo loa ya ai ma se fo ilo na fo vai lo loa Samoa o le afa o I tamahia. Mamalu o le tātou wuturo o ai siva tau whai ai Samoa atoa ma pati o lātou whaiva whaataro whātu I le au whainga ruenga te tofi le tua. Whea lava le whata whai taulanga o whea le atunu o whea le tafar ke lope le te maua ma yere proklame nei vanga o le afiafi o wholo whātu ma whaataro whātu Asiata. E au tau whafonga whaiwa ia o tau wau se whaabatalanga I tūlanga ia ono le aso mua le nei masina. Ai oi. Le lava to aso mo I le nei o setema. Lua se furu ma le lua. Tātou pati ai malo ina ua tau lau le tātou wholaunga maulia fo I le nei masina. A mata fo ia I amatanga o lona vaiaso ia le masina lona iwa. O le nei fo I tausanga lua se furu ma le lua. Ia malo le folau, malo le whaatoa le lilo mayamba I pio le tale le lua ma siriena. E le foi vaenga o le afiafi ia walo tau papale mai lunga o le tātou proklame. Ia afele o fa talofa tua asina sina. Ia e mai se foi o ilantou o lo fele fatu ai ngatausi ma tu ia muri papanga. Ma popo le fala. Ia maula le ula fai vo le fepo le pati tauto. Ia a husu le tae au le whanau e ia onga husu le a inga e fai ngā ruenga ma lo le tāpuai. O tautongi au se walangatila u whapuro le tualima malo fai o le faiva. Ia, afe mai mala ufa talo fai te utau o lo fia ngai mga luenga o le ua manawa le nei taimi malo le ngā lulue. Malo lava le ngā lulue, malo le whaatotoa, malo le toa, malo le sairi malo. E le fai ngofie le usu le malulu, e le fai ngofie le usu le vivela, e le fai ngofie fo le usu le pongi sai le malama lama.
ona o le sailinga o lumana I manuia o ainga malo lava ia te utou whaaftai ia le loto ainga whaaftai le tutua manatu ia o lea ua sao mauli fuafuanga me so ngā ruenga o le nei aso Vaetolo fatu le proklame Tautai A'e whaiva o le tātou tiro o le nei vaenga o le afiafi ia whangasolo pele tātou whaatalofa o fiafia te whaatalofa ona o lea ua tātou tu vai le urua ia so le masina no naiva le masina le nei o te mai tasi o masina whailonga ina le tātou tiro o le masina o fiafianga o le te wila Iyo, ia e taruai ono leo tātou Vaeteli. Ile, whaelonga ino leo no se furu tau sanga dalu o na sau le sāvalinga Samoa lato sa ilinga malo. Tūto o tasi ai, ia o le ala lea ua tātou wha maru tele ai le whaelonga ina ole ono se furu tau sanga o si o tātou tiru. Ia, whaataro whatu, a whapela o lau whainga ke wila e kere o aru I Samoa. A o leke malanga mai Samoa. Vaetolo fatu ia te outou le fatu ato ai tau nuu mai lau ele o si o mātou watunu au le leo ni usira nei au te roa. Kia ora, haere mai. Welcome to the land of the long white cloud. Tamaki makauru. Vaetolo fatu mo o tau malava me si la tau le to ai tau nuu au kilani. Ia whape o le te malanga mai, o le whaatatalo, zai lalo I Hamilton, ia bo o Wellington, Hastings, ia nei whasolo tuase ia o la vaisi pitano o mātou, atino o New Zealand. Whaatalo whantu, whai whaalelei o la e, mā whanawhana, ona o lea lava, e moi wa mātou whaasifo mai le malulu, ai o loo iai lava tua o patatua, e aki si ali. Au fu e te songa vave iyo au ki safari mai lo fu fa forma ko malai va lele nga fa be fu la ile sorry o me foi de marungu ni usila ri ana ngiri mo ko have vela e fa toa e la ngona ina ua e no foi lo potu le po ai ke e ari singa mai or campesi singa bi ko kasi mai lo puisu ka ba voi la lele ele si lo sa lo ai pi pa fa vave mai la lo pisi swa vai va tu va o amatamanga na o Tautai A'e Fai leo tau la e ole fautuanga le nai matu le tātou proklame ia au te lofo I lea mai moa mai le whionga ia tuala a Victor Vauli ia o loo ngalue ioe so upu le atunu I le au nanga le self-seas tasi neo au nanga whaasoi maloloina I longa I te tonu o New Zealand nei e meisa okilani au te loe agree le lei lau fautuanga le nei Aua ke fia kama pe sau I fafo malulu. Iyo. Whaatalo whantu mo whawhira ia dupe a whapeo le whatoa e to ai tau no o iau te roa mo le taimi mua. Ai a whapeo lewa e sau soo aua te expectina e tate whitau I lava ma vatu stupe. Nga arakai mi mua whatoa e tu vai mai ai. Pio le taimi le nae a mantahina e stapena pena. Nga ole lua whikau ia malea mo mongoak. Nga ole lua whikau ia malea mo mongoak. Ai a whape o lau whaai lea taluna e malanga mai. So ye ke wha moe ngar kawhi kau ia mongoa. E paure me te uoso kia, o se me fuere le whaalawa I rou o. Ia ai whaatalo wha mau wholo whatu. Ia ona a whele le tātou proklame. Ia wo mapaanga mai a le Tautai A'e ma le BluwaveTV. Le fo wha au pē lungo le tātou proklame. Mana tua? Ai tātou tele yo, ia inisio tātou whaaloiloa, me se fo yo tātou updates mai Samoa. Ore ngalo, e uma tātou kolosi Samoa. Ia se tātou whisilingia tūlango iai le tua le Punialava'a. Ia le eva ai atu I Samoa ma ka o kia. Whawhelo inga me se fo tūlanga mantango fiolo tupu mai Samoa. Tauti. O a mailo songa le vango le fiafirga tailea, ia o le mafutanga ngalo and se Mississippi. Wo mai lava le tātou proklame ngā te leo le tōwhine a Rosa tavu I Arona. Ia, mare tautonga, le whionga le nāle tama, lea ma futa mai I nai Brisbane, I Ausitalia, I le pitoru o le leileo Kapuncha. Iyo. So ngat whawhenga inga ia Ioane Tamari le pua mare tau mawitanga wha ala talo whatu Asiata mo folo whatu ngā te leo sunga ia ale, male tautonga ia Jenny le mafuta mai I na I Wellington. Nei vaenga o le viafi ia, tausala ia hana matautia Smith, Tasi leo tātou host lungo le tātou Pacific. Good morning, Ale BluwaveTV.
Paatalo fa mo folo fatu nei vanga le viafi sia uso ya Kensi Mus ioe. Sia uso ya Kene ioe. Malanga mai Samoa. Ta mai tiri CCWS. Ia via maua sautusi a mai se au fuafuanga ioe. Te utau ngalo ya oe ioe. Wa ngalo ya oe nga puklau na puklau date. Wa ngalo ya oe na puklau appointments matulanga uma fa pena tautua ngali ngor sunga ya Kene. Ia po Kensi Mus e poka ina ele kere poka inga se mete moe e poka ina sautusi e fatau o volo vatu le fionga sa ri tuala Victor Vauli me se fo iole tatu vaenga le fionga le malu ia sila le manga me se fo ila o se uso e Tautai Ioe po le talinga ya Folasa ia va pe fo ila ia le toina ya se umanu ioe fatili ia mara unanga o mai mesonisi o tofa fine ia ma tamali o le tanto wa atunu o lo tutua i na ile unanga le self si se va pe na fo le Pacific Family Health Group ma so la fo o le fono ma le tele la vonesi le Beta Drive fatalo fatu asiata mo folo fatu mo o to o malava lena le ta falongo ya le sunga e falfani me se fo yo le tautonga ya urina ioe to anga la for se leni Samoa awa ainga o lo tapu tapu mai ya tele fo yo to monui ioe lo fatu proclame ya lena to vao tu ya Josefa so fo monui asiata o le matamatatu I pore rua monui le tautua talofa lava ya tau malava e mai se sunga ya lena ya tu ya Josefa ma le tau ainga ma le tau mafutanga le lo mua Wellington e le bitunu o porerua mo le to lo faanga le fionga ile fa muina la fa ile lupo a me se fo le fretu e fipe mo la tau ainga ya nai porerua fo me se o tu malava bene porifasio ma lo lava mafuta mai o a mai le nai tulangi tina mai ava firo Fajaro fatu asiata mo to umananga ilea omili fewaki patubaka iyo talo falava asiata malo lava fataro fatu matatu ia I mangele la ola so usasaru de kausu engone mele iyo ai pei haole mo ke next door mangele ia faima iyo faima ma share merkok Samoa be fa pe ole na ise koko Samoa Alo fantur proclame mo to o malava le mafuto bandevanga na fiafi mai se foi la le to sala se to fina Maryland la vea lo fantur proclame mo el to fina mai se foi no falo le lo eli Agnes Smith Moors le mafuta mai Cold Coast e na Queensland ia fataro fatu le proclame mo o to malava le mafuta mai se la le fionga le lo eli Agnes Smith Moors ia mar to ainga ia Tanga tai leo tina tem ngafa sunga tama tai fo mai iyo ese umo ko la ko fa mo le botau mo mia ni nei fala au metina iyo nga mo mia ngai penkulu o mele ye taru na fo misa mo utau fayama mo Sofia le fulu markale va tu fa fonga la dro Washington so noa mar tau ma tanga nga tai leo le fionga ile nga vitasi fo mono to inga mala tala vai tu Talo fa vai la fionga ia poro fionga foi le mapu le tu ya ana ia mana ia mafutanga foi ia I proclame le tamore mau na foi fiafi tai fo mo manu malo le au te mi mo te ngona lava o lau fa te tenga ia Jerry falongo sau fa le ta vai vaenga le mafuta mai na zero o e ka ulo zero e tu la lata mai lo tol te mi o ta alo le au le Seahawks iyo te mila nai le po olo ulu iyo ke minga lo ke rasta lo fa tu mo tu malava le mafuta mai nga siaro me se fo tina tu ya le sina ia fa pe fo to fine ever after mo tu malava ina siaro lo fa tu ta mati mate ne tiro Seahawks pe pina navy mo tu mai se fo Stefano for the toy te mafuta mai ia ele nei vanga o le fiafi Patira Swanky Marito mafutanga watching from Brisbane, Australia. Atalofa tu mo to umarnganta ilea o cash finai. Lea manta mata mai Queensland mo wia lava fo il proclame me se fo ia o le tampo inga le vanga o le fiafi. Nga nga ka ko wan tu ile tanto fa salong fa business. Tasi Market tato major sponsor awning ngalo so tayo le tau se fulu. Tala ile tato fale o lo fo le Tasi Market mo auto uman le fa fo mai
e alala mapapa au le pitonu ulea o GI, cleanliness. Tolu se fulu ma le fitu, Farrington Street inai GI. Leo le ate tala hili tatu whaloloa le G Market 4, Tasi Market inai GI. Iyo ile tolu se fulu ma le fitu, Farrington Street. Awane ngalo sua tu le taiawa le tau se fulu. E loa le breakfast show o le tatu Blue TV. Atu loa le tatu cameras ma tatu au whaasalalau. Ia e tau te pati-patia le papakiu le nā leo le amanta le tai te tala lo ia. Awhia ku iai. Ioi, ma wafuai fo isi na ia ma e sila mai moa, mai so tātou uloa mai Samoa mai tūlaka uma whapena, whaaftai atuai le tātou pulenga le Tasi Market le ngata o West Auckland, Papakura, ia ma le tātou whalolono na tolu leo le ati talaina i cleanliness, ia e le tūa mātou East Auckland. Pacific Express, whaaftai tele, ya me se fo yo tulanga le unanga ma lango lo soa the color shop si nai matafele pe fo ila ia le Maota Samoa i Vaetolo ia ma le Pacific 40 ma unanga le ta lofa voucher le la Tautai tai mo fo ile sponsor ingo le malanga ale Punialava'a le maua le tatou fa tala noanga nei ile afa o le lima tatou koneti Samoa se isu e mani tatou ori o hani tulanga lo tupu mai ia i le malanga le Punialava'a i Samoa tatou atu tatou fa lo wiloa foi mai maua tatou news update e ina news man naia i unga o fa masinonga nisi o fa masinonga ia mai se foi ina mea mana naia o le tupu mai Samoa ai tatou tele kolosi le tatou fa tala noanga ma le Punialava'a pe amai a tatou fa salong fa business nei. A whaia te mo mia o loa mai Samoa, ma nisi o atu moto le Pasifika e peo fiti matonga. E na o le tasi lava le marketi te mo mia, le Tasi Market. Tasi Market, e le ngata i fua whatoanga, e maua fo i ia fee, ma isi me tau mafa mai le moana. E peo na uwhai atu, e te maua uma o loa mai atu moto le Pasifika. O le talo le te sila mai ai, numero tasi lea o loa sa palai mai le atu o fiti. Kako karongi ue fo ia yasoi? Maua foi le umala mai tonga. E le ngata ilea, mo ila tau e fia le tātou tama o le whai. E te maua umala mai Tasi Market. Ai whawhetu langa o whaalawelawe? E sa o le lei, e maua tātou pusa pisupo. Tu ainga le lei ia leo le pama. Le ngata foi lea, maua pusa moa, i so si tu ainga sizes. Whapea foi la kako pusa siu pipi. Anse mai ngar ka pusa siu ngar whamule mole. Tai. Tama ia mo fara la vergata foi leo pusa pepe i le Tasi Market. E maua fo i pu mo whaalawelawe, in bulk, i le Tasi Market. Ia le nā Samoa, a mai ala o na whai umalau whaatau i nei le o danga le Tasi Market. Aua nei e tu muli, ai alofa i nei o tātou ai ngai Samoa o le whea ngai markoviti. E iai fo i le lātou o danga ua tā ua le MoneyGram. E lafo ai tupe mo ai ngai Samoa e le ngata o nisi o atu moto le Pasifika. E tasi lava le no fuanga i te whaia ai tūranga uma nei. Le Tasi Market, whale o loi Massey Road i West Auckland, a re ngata i leo Papakura i South Auckland. Can you be my wife? O le tautua ma le auaunanga o le Maota Samoa Service Station nei tuanai matu. Mātou te utuina lau sā ma le tele leo nisi matu auaunanga ese. Ai le ngata fo i lea, mātou te siakiina fo i lau tāwale. Mātou te sapalaia fo i swahuu mo lau tāwale. A whai fo i o vai pa o lau sā, a wala te popole. Mātou te sapalaia fo i ea mo lau tāwale. Mo lau nofo silafia, mua, ta pē lau tāwale pe autu. Lua, ta pē lau telefoni i le taimi e utu ina i lau tāwale. Mana tua foi, e matua i whaasa ina le tau mawhatapa a ino foanga whape nei. Ua iai foi au nanga i lunga o le Pacific 40 e whaatau ina ai le talofa voucher. Maota Samoa, o le Maota mo Samoa uma. Mātou te fia e au na pia mo o e Samoa, whawhetai le awhio mai, we'll see you again and God bless. Taipara wati lea ua lua se furu ma le 5 minu te ua te ai nei le i tu la e lima i le taimia mantou i ni usila nei
ia ele tautua whaau walau BluwaveTV ma le poro kalambe o le Tautai A'e le nei vaenga o le afi joe whaamalo le toe te liu mai ai ia o le whaawawina o le tātou poro kalambe le nei fo i vaenga o le afi tātou me ia tu nisi o tātou tala o toto ma nisi o meo lo tutupu sa tutupu ua tutupu o le a tutupu tau te musu e tutupu Iyo, whaali ia kukupu, iyo, ia mo e tatau ana tutupu. Ia, nei Samoa me se fo yo New Zealand nei, ia manisio tafa o le gelope. Tala fia mo tātou Samoa, ila tau le tele na mantua, le fia lava i tau pensini le uto e alu ila lo se tātou wa mio. Iyo, e aranga, kauseki. Sarga miki mako sa va ya ole wali lalo le tātou tau o le penisini iyo fuel prices in Samoa drops le wala walunga mai tulanga o tustusinga i Samoa ia le na o le penisini sa fatulanga mai le fata la tolu se furu maleono sene le o toi pa u i lalo i le tolu tala tolu suma le fasene silia le ono se furu sene pa u le penisini le na le pa u le tolu tala tolu suma le fasene o le tulanga le kiso le ua pa u mai le fata la ono sfuru malaiva sene i le fata la malaiva sene ioi no winga e ono se furu sene fo ioi we ku o ya live sene ia e lis hei ona u pa u ia ole Karasini le sa vatulaga mai le fata la lua se furu fa sene le ua pa u i le tolu ta la ono se furu varu sene o tau matantou ainga i Samoa ila tau folo fa ngaina le talo fa voucher pe la fo seleni e hutu wai ia asa ona yo tatou ainga i Samoa ia ma wasi fa ma venga so noa ia le fionga de minister tupe ua mafua le swinga e me si tanga na ye nei ona o le tau lava le e vevesi ai kama le o Putin e se le ko orngi ko ingo Putin ia le tau a Rusia e me for Ukraine ia ai fa daila le uto e tau mawasi tamai fa ma venga ia mawasi o tatou tino i Samoa le si tatou tala mai Samoa ua ntalia e le fionga le fonga le Maota fonga vitalai le Maota ia le fionga po le songa i le papali li o te eu masapau le faiunga a le famsinonga e tusai o le mata upu i le tulanga fo ile sa fat e nai ia le te tai o le tuangai me foi o le failu tusi le to fala le pule remoni iafi le ua mai le faiunga pale o ngai na le tulanga sa yai toi fo ia tulava le parmene na ia toi vai le teu ngol vanga le dalia alo ia se finangalo o le fionga ile fonga fitala yo Maota ma ilana sa unoanga o le atoe e asia le faiunga lea ia ma toi fai se ilo ilonga lo winga la ia fa tayo la ua talia i le finangalo ia ai tangia mai ia wa toi fo il tula vele parlemene ia e toi ilo iloina ia le tulanga o le la fo ma taupu le si tatu tala mai Samoa ua tuina tu nei i le po tolo po na tu le soiva o September tola la wele unga o le case lava lea i le defamations le ana moli ai se tasio tama fa salalau ia mai au se talia o le fionga ya tumalu mai fea ia ona oni mata upu foi ia ini la fonga ai mai se o tu inga foi fasanga nga i fainga malo ia ta ule ngai nai ia le tamali anga o nisio o soi fai pule ma nisi foi o ila tau mai se o le fionga tama tai palmia le ala fa tulanga mai ai o le a fa wina pe la wina le unga o le mata upu ile asoiva o September. Ia, Malaysia tātou tala o mo tātou lava i New Zealand nei, o le asiasi le fionga le tamaitai Governor General of New Zealand. Ia, i Samoa i le whailunga ino le ono sulutusanga no ingo na masina le nei. Ia, nau tau si sila mai le tamaitai i Cindy Kiro. Leo la fai malangantu i Samoa mo sana singa ia i taimi o fianga o le wharoino lono sutusanga o Samoa ma o lo tau silsila mai fo i le antalea o le auina lea o le whailonga tau o loa member of the New Zealand Order of Merit ia mo se tanganta wailonga sana tautua
ia ele nganta o le community ma le lautele me se tonu o le tunu o New Zealand lea sa auina ele fionga le tamaita i kovana se tasi o tamali i fai pisi nisi longa i tonu o se tatu o tunu ele nganta o New Zealand nei au se talia me se foi o Samoa ia ma le lalulangi ia le fionga ia fai malo Ellen Stowers ia male o ia foi o le pulo le tatu Pacificisi ma se foi tele o nanga o lo iai ia fa aftai nei tamali o le tatu o tunu e tele la fo i lantou pe no vai tu fo i tu ina mailunga ia se tasi fo i o tinau te tilo la fo i maulunga ia ile sila le tunu me se fo i vai fa aloi ia le tu langa le to fa ma mau ma fa utanga ia ile fa to fa manino tu langa o onga ia le fionga le tamaita i fa onga matua ia mele ngale nu asem se tasi fo ile o tamali i le nei tunu u tonu New Zealand ia ua i for fui niu le lampa ia ma ua fa Tautai A'e on favor ia ma fa paleina i le failonga le nei tau o loa o le member of the New Zealand Order of Merit ia tasila na tatu tala manaya ata lo fa tua ia to uma le mafuta mai le ua afa tonu lava le tu la lima ia ilungo le tatou programe au te mai tawatu na ona tatou me ia tu lava ioe kako ako ari kako adlea si usawa te tala le fai tutoa pe o lea ua maua le tātou fisotainga ma le tātou au whaile le Punialava'a mai Samoa i ona au toi foi mai lona ia lea whawhiroai. Ngā le whai au lau ki toi whaau toi tātou proklame ne vanga o le fiafi. The reason why I love Talofa voucher, it's easy. It's super easy, it's convenient, and you can basically order anything online for Samoa on your phone and really right here from my couch. It's that easy. You just go to www.pacific40.com and then you select from a variety of services that's available on Pacific 40. You can even select a shop that's close to your village. So if you're looking for a way to help your ainga in Samoa, this is the perfect way. Pacific 40 Talofa voucher. For you, for me, for Samoa. A whaia te mo mia o loa mai Samoa, ma nisi o atu moto le Pasifika e peo fiti matonga. E na o le tasi lava le maketi te mo mia, le Tasi Market. Tasi Market, e le ngata i fua whatoanga, e maua fo'i ia te ma isi me tau mawha mai le moana. E pea ona uwhai atu, e te maua uma o loa mai atu moto le Pasifika. O le talo le te sila mai ai, numero tasi lea o loa sa palai mai le atu o fiti. Kako karongi ue fo'i ia soi? Maua foi le umala mai tonga. E le ngata i lea, mo i la tau e fia le tātou tama o le whai. E te maua umala vai Tasi Market. Ai whawhetu langa o whaalawe. E sa o le lei, e maua tātou pusa pisupo. Tu ainga le lei ia leo le pama. Le ngata foi lea, maua pusa moa, i so si tu ainga sizes. Whapea foi la kako pusa siu pipi. Panse mai ngar ka pusa siu ngar whapule mole. Tai. Tama ia mo fara la vergata foi leo pusa pepe i le Tasi Market. E maua fo'i ipu mo whaalawe in bulk i le Tasi Market. Ia le nā Samoa, a mai ala o na whai umalau whaatau i nei le o nanga le Tasi Market. Aua nei e tu muli, ai alofa i nei o tātou ai ngai Samoa o le whea ngai Markoviti. E iai fo'i le lātou o nanga ua tā ua le MoneyGram. E lafo ai tupe mo ai ngai Samoa e le ngata o nisi o atu motu o le Pasifika. E tasi lava le no fuanga e te whai ai tūranga uma nei. Le Tasi Market, whale o loi Massey Road i West Auckland, a le ngata i leo Papakura i South Auckland. Can you be my wife? Joy whawhele atu i lau whakawhakamoa Samoa le vanga o lea fiafi ina ua tonu se furu ma le 5 minute ua te ai nei le i tū la e 5 i le taime mātou i New Zealand dei ai mai se o tau o lo whakawhakamoa mai o te fiafia whailo antu o lea ua maua le tātou fiso o tainga
Ia ma le soi o le tātou Punialava'a o ia fo'i o le o lo fofonga tai mua I le leading o tātou pese ia le vionga I le whaalolonga le vionga ia na nai vealani lale peteru wha atu ina sa atu tātou so tainga mai lau whanua o Samoa I le hotel na le lava hotel le nai songi o lofa ma whaatalo whātu I lau vionga na nai le nei vaenga o le fiafi. Talo falava Asiata Tautai A'e Manoa, ia tatu pokalame o le Tautai A'e, ia whaatalo whātu pa iaman maro Samoa no whaaponga mai sosta pao niki lote. Ilungo nei teknolosi tatu maua. Malo lava whaatai tele o te loa le matua pisi lava o lau taimi ai mai se o le tau au malanga mai mo antu le whaafelo inga ina ua to ai tau no o le whai ngā malanga le songa le whaafenga inga marwhanatua mai se o lau fionga ma le au waa Oka o kai paulo ta mo ngai pe o tala ta mai titi sa vai ta fia pe ya o to nai sa mo ta fia o antu ai sei fai se tala ile to ai to no antu or fai nga malanga o a mai lo tato tu no o a mai le tala ile tau a le a se toi fo ya tu ma le toi vai nga o ye se tato tu no lo fionga Oka se mana ye se tato tu no mana ye tele tau ele o de vela tele ele o timu telefone Ema le tau no ele ile tele au le aso e ana yo wanga e pau solo I time ai e se le au le yo sa mo pa tele na au le sa mo wa tolu ni tau sanga pa tau to o mai le ni sa mo ila uia la ia vai matua I plus sa mo le we E moni ale manulogi ele tātou matanga ruenga o turisi e meisio Samoa le nei tausanga beautiful is back. Ia e meisio tūlanga foi. Ia se I whai se tala lawa fionga ai tātou tele I o antu e whaatala noa fuafuanga mo le kone seti tele o loma. Lena mai tau atu tātou wasiasia ia le tūlanga foi nisi o tātou sponsors ia me se foi o company tu tono so tātou atu no e peila o le taula io e le ama marosi tātou I Samoa me se o le ase vainga pe ona e tā ua tolu tausanga le futu atu e foi atu I Samoa te le nei swinga. Ia na muamuana whawhilo I mātou ana nasi e le Samoa Tourism Authority ile Malai Valele, Whaleolo. Ia ona mātou maua mai lea o le whaatali a le Lava Hotel. Oka se mana ia. Ia e whapena fo ila laso nei na mātou awai atu I le taula. E se le mana I olo tawai atu I se brand venga le tātou Samoa. Ua international. Ia kai pei fo alau sunga Asiata. Ue international mele iei. Ole olo ubaila ia ile ngausia foi wai ole menga le mahu fautanga e taulo beverages ia fa pela yo la tu la ina ole na la maros le ai e fai foi ia drinks ye tau mafai ia fa now taxis ese ona flavors ai sama tu filo ai male sungole li pule ia enele ole taula ia fa pea ia isi o lau whainga ruenga pe o talo, o tanvasa, ia ma... Ia mai tai Aurora. Tau leo le tātou whale ngaosi ia le amalos. O le brewmaster, le tangata lea e na te ngaosi le mea, o se tamai tai. Na onga I sia mani. ile mene o le brewmaster o ia la le fako e nei ia le whainga le ngao si ina o le tātou taula I nei Samoa. O ka se mana ia, wato a ta taste po I lea I se taula fe lesi mai a sau sa o mai whako le cylinder. Le whai ei. E se mai le taste o kama le sau le whanu rau tātou. Le oi mawhangi ei Asiata. Tu so lewa e pa ia vai o le tama. Io e pe o le tala I le tau whare mata awha. Wa le manga e mo o wa tau fo I malou mana o na iai. Le lawa e tofo sa o mai ko kongo le me sau sa o yan me. Sau sa o aia. A tu tanga I videos nga posta kurunga Punialava'a. Ese le fresh o la kai ingo kure me sau sa o a mai fapo ai ri kuanga I kongor fang.
ese le mana ia o marisinga me ka kifia ai se kifia ole pia ole amalusia Samoa ele pio ole tele usi brands vanga le Heineken ma mena mana ia mena palangi au tatu taula strong Samoa is the home of taula Maro whaafitai. Nā mai mo antu inisio o tātou videos na tu ina mai le tō ai tau nuu antu inai le tali māloa le lava. O le fo e mai tau wantu o le ala fo i le te morisila le atu nuu ia sa au toro sanga antu i le fionga iana nai e mawhai o na whitutu na ila na kema i le tau sirisila mai. Se o tau vai atu la i le no fuanga e me se fo i o le wharitari māloa le lava o tau. Whai se na au sau noanga na nai e tu sa i o le tari māloa e me se o le hostinga i le lava hotel o le au malanga mamalo. Ole tato hotel le lava. Ole pea ole tato patanmaro pito pouale ni Samoa. Ole roto whawhetai i le sunga i le ripule ia pepe fishing fruin. Ia man lato vaenga mai tai o mola au pongaa. Male de uso masio uso le au pepe sala i le o digital. Ia kaunga koe ki poki mai le ringa. Wata tauna to e ti poti mai le au pepe ia. Koe kiki a maua o roma le au pepe nene ia. Au tautanga i mai ei. E sere mana i o tato patat maro phone nei. Kama brand new fou a toka kalai pepa i rale i Samoa o le Lava Hotel. E tu tonu lava ia pia. I le onga tu tonu o pia. Malo whaktailo whionga nanai. Ia, ole a tā me i atu, e iai nei whatunga o te fia fisilingi ia. Ae tā tele i atu le ano whale o le tau malanga. Ia, ma le whaatulanga i tā penanga o le konseti tele le alo i le whaiunga o le viaso. Ae, e tasi o whatunga fau walanga o le, uma e sau noa i se tau whatunga fau, ia lea ua la whaala wiloa i le taimile nei o le whainga malanga. Ai le pesele na lea na o, se o ke, o le pesele ngai ngai wa ke lea ino uta, fo i le ese mai au pesele roku. Pei wa fia, le pesele tau mai lau penina. Iyo, e mawhaina e tantara noa mai le pesele a, e me se whatunga fo i a le sunga whawhianga inga se utua a. O le pesel name tu si al matu tama i le tausanga tasi iwa fitu tasi. Ia, o taimina e le tai ia se tau i masi utina o te le mwhaila no whapea tupo o aina e le pese. Ai o le pese na tu si le fitu tasi. Ia, ona na usuinara ia e la tau isi tama tuai o Punialava'a i la tau wha ili whailea kitara manoa. Na toe whafo winal ni pese ele mātou tina i le tasiiwa balu se fulu. Ina ua on mai a tato musika whaia el tisi, wha ili el tisi. O lea lau mātou toe whafo ua whai siswhainga whaua vai taimi. Ia leo whaarei kei e rote se whainga tato pese ni. Mai e molia toe whuia le Fastai i le Greenstone Productions mai Jamaica. O tatou pesele na whai mo mai Jamaica i ona instrumentation. I o tāina ma le whatinonga ua ngā rema. Awan mea na whai ini surana o kue o leo malaku iai. Mana ia le swinga. O le vaenga le leu te fia fisili e duaina nai i le toe recreatinga. O whatunga wai le toi nama le laina tatou taranoa i le Punialava'a ua tatou taranoa ia i toi ngā vaitaura le te saunoa mai tasiiwa fitu se fulu valu se fulu ia o tama fo ina na tatou iloa le toi ngā whaatolo tolo o whatunga sa iai pei le i lava le toi ngā ai o le ale miti male manulau di i na ua toi tapo e mai le swinga o Punialava'a le fo ua matutua o tau le whanau tu lo suafa. Ia, ole ale au wala na whawhaingo fien na mamoli i le whawhianga inga ma tau tua asi wharetua le au wala le te tauna a just mai fo i lele i soifuanga taimin nei. Taimon, e se mana i o siri lea. Se le tangata o siri mai e mātou. Pe e ase la ngona o mātou le toi whaafu ina o whaatumu nei.
o le mele tau whai atu iei ia le Punialava'a. O le toe whaongaina musiko vaitau nei, le vaitau nei. Ina ia toe mo mai le telo tupulanga. O fia I musika ia whaona ko le ia. Ia pese reggae ma pese pāranga. O le ala mau tau mawhai. E whai se whainga e fia ia le tupulanga lalo pao. Ai o no o tu mau pea ia le loto o ufu mawhatu ma Punialava'a. Ona o lore I lisi o nei tu fuilea. O le vala au mai pe tusi mai le Punialava'a. Amore mole. O au na o whanau nei New Zealand, Australia, Amerika. Amore mole po le ale ringa o ufu nei. O le ala e whaua o ia mani au tiri nei e Punialava'a. O le ngangana Samoa, whaataua ina. O le ngangana Samoa, ma ina ia toe ausia nisi tūpulanga kou. E fia, ma malama, ma nau I tatu mea sina ni o tatu ngana Samoa. Malo whawtai wa ua le tā ua lea o le whawhai poiponga lea pe o le old school ma le new school. Ia ai tu maua I lava le tā ua upu, le loloto upu, ma le winga upu. O te fia whawasile tu ala o fionga nanai. Awa o whaalongolongo te le toi nāma le toi whaapupulaina, tau whaapupulaina le tō wha, a le sunga le whawhiangainga. Sunga la le peteru, ia whapewhoi le whionga le whatua avini. I tūlanga tau le ngangana, oni matua o whaiwai le ngangana, a whato wha manino le. Le taimi le usuai pese ma usuai upu. E kau kelenga o kengia o to ina ma o lua ia sa o le pronunciation ia o nga tasi le. E venga wai se a me ilumore scene ese behind the scene. Ese no pare ko Asiata ngai sira fiare le o kengia ke mi wa e fe siri mai ia o le tan ia e o kengia I temi uma se o ungo le ai ko fa sa o mele usunga upu ia ina ia fa o wina le sa o le fa nga ina o le ngangana e tele va nga ngana o le fa nga ina I fa tunga le Punialava'a o le ala e ta tau ana sa o le fa nga ina tele ata ngata e vala au mai ma fesiri mai I winga upu ai te tau koilana fesiri mai au lai o tai loa le fa le winga sa ona o le upu ia ele au ngale le lota pese atu se seta unga upu ia ai fia kama loma kau fai explain upu ai re man mala Lona winga ele na ona fa pe mai o Punialava'a al taimi nei nga o so o le mic aru le antore pese pe yo le telefo yo nisi le mele yai le nga kongoa e fai mo mato wa o ngari fale pe ia laua toe wea o ngai I the primary school ia fa no ko le lalo mato e fa matala mai wingo upu fa matala wingo fa upunga wai le na upu fa upunga e fa matala le context ia le winga lai fa ngai nai wai upu e fa winga lua o le winga na o la utala e mauteno no ko le lalo mato ma tala noa ma ao mai ia le ngangana I vau ngangana ia whao ngā ina I pese Punialava'a. Malo whaftai ia nanai. Te lola tu fisili atu le lesi pese lea. Malanga lewa e kawa ina lesi au fisili tu sai whatawa ino le ngangana walanga i le tau whatunga. E tā ua le ngangana Samoa. Ai te lola le fo manino yulu ngalu lau forsanga le vaenga le ana o whafisili atu lama. E I lesi whatunga le te lope o tau sanga taruai. A le whatunga le nei. O le matua I whaiwai o ta maiti la iti. A o le ngangana le au mai le whatunga lea. E o ai le si au kula koa ma le si au tau tala le ye. Ele malama. Ai o le winga wo whaafisili e tuai. I le whaato whala I ngai tuatu o le tusinga o le pesele nei. Tangi le atunu peli. O le pesele nei. E kele inga whaiwai ka mai ki haonga le pesele nei. E mwhaina e tau sau noa na nai vanga lea. Ia, o le pesel nei o le tangi la tunu pele.
na tu sia le fai unga le tausanga lua fesfuru iwa ona o le le COVID ona le misela le ana tele na malili wa ia tukulanga o sio tatu atu nei Samoa ona uma loa le wa sauni ona pueina ai tupu mai loa male COVID o le alana matu tue tapsanga ilo se matu tamas ma se matu tina famon mole pe ma faiona toe tu sia nei pese ina ia mafai ona faunga ina iso se tulanga peila o a toe tupu mai seisi COVID po seisi palave lave tu ngai ono a fia ia soifua maolo tatu tangata faion faunga ina a tupu se mafui e tangi ala tu pele a tupu se afa e tangi lava la tu pele pe ole winga na ole pese ai fa fonga ai asiata o upu to mua ole pese no foi ta fa ese o tatou le wa no fo neima ma i fa fo ya tu no i fa fo ole e amataia ia upo pese no foi tofa ese ele ngalo le nu pele so apalai it's applicable ya tato umaia no foi fa tato te mafau pea yo tato so tanga yo tato aingo tato o ma tato no au tato no foi i nu ese e tangi lava la loto ona a tupu mai loani ni tu ngā leanga whapea. Ole pawana me o mai a tātou, ole ti ngā lofa, ole tangi o le loto, nae a fifi umalava i le whātunga nā Punialava'a, tangi le atu pele, ma wa whaingoa ina i foi, ia le seti i o whātunga nei al Punialava'a. Lea ole a whalau i loa nei i le asitona i nei, le asitolo o September. E a matai foi i a celebrations po whawhiwhianga o le ono skuru tausanga o le tātou independence, o le tātou tuto tasi nei i Samoa. Mai e iei foi malisi pese o le a launch nei foi. O le pese lea o whaingoa ina pe a lulu ina papa whaavai. O le pese nantu sia mo le ono skuru tausanga o le malo tuto tasi o Samoa. Malo whawtai tele i lau avionga nanai. E la ofisili manaya le ai la famuria ai le ta fatandoanga. Ai se ita atu mua e te matimatia maya o le ale fata auto mainga le tulanga o ye fa moe le so a fa ungon ve so nei ai mai se foi a mo ila to lo tau ofisili o to mo ni avanoa ia ai o le tulanga fa pena fa bonole. Ia e tele a disi wa kamanga le mese sao mea ia mato ole consetio o le fafuina e le lava hotel o le lava hotel ko ina te mo ele trat o e ele tau tickets o to toilet tickets wa le no fa lo watu ia wa lata ina sold out le tatu tickets ni le lava hotel ia ole vaenga de olo ngalo sei ole ile sunga ya Pepe Christian Cohen ole lava hotel male tufine ya modi ya ona tu ane ya ngala bona contact how you on Facebook page ale lava hotel te boa i motali siria malo faftai tele ole fafsili ai si u ye tava tarnoanga wa o longona wale o le leisa uto tala noa i le sasala o le steak tasi le nanta umafa matua i o usau o ta mo ai ele kai a fai me steak e atu no i fa for steak al lava hotel uyo lea o la fa visile tu fa pea
ese mai ina yo tua ma le la tau mo fainga o ainge ka ma pese fo ile le longa o le lalo langi e pinga ngofo inga vai kaimi ma e mo e avea mo airo e avea ma tangata fo ile le e mo faina se no ya o kama ngai sai mo tia ka yo kama Michael Jackson o Elvis oh, masta me you don't go wrong with ole wata Elvis Marley ole wata Elvis ana nai ole ale tulanga tonu Elvis o lona leo po o ana me fai olona toma ese ella o que fa longo y ya o Asiata Pio Vaoliko ia va fetai ia ole visili muri ona la fotu le te taulunga ina mta fa tara noanga o ai o to leo wala e o lute mala malile o la ufionga ia o luai po malo Punialava'a ia male to fine ia vania ia mese foi ia to fine le titi to ia Realty o ai le leo e pele ko inga oh de leo pele a coordinaro y dividió una file la ai le leo e pele no macho elo no winga ta umai I wa fa solo expire o lua ia mavania mavania bawa me mavania le ia ba ko wa ia ku are ko pushing on me ku ganga re mako foi e o ki a quarter front row skaramu pare le roka ia ono te musue ave uma lo te mi ole na PC5 te tele la foto ia isa na fai o me se foi o le toi fa mana tu me maru lo tele le tu o me se a wone mi share consent le tato Punialava'a Samoa ba sai lava Asiata well e mo lava na mo dia tu fa sai ile usunga le pule o le Tautai A'e ia mo le nei ava noa le au maua fa maruru atu o la o lo fai a mai ia le sound check a fa ili e Maota tai le pora la o mena le la me fa pea ai e mo le atu fa tai tele ile lava hotel ya Bepe Christian Fruin ile ngata ile o le to fine ya molila o funga se noa o le digital le sunga ya le Bepe Tala Junior Lende o le Samoa Tourism Authority o le CEO o le mai tai ia pati vaine sasa te vita ia male uso ia se yuli Dwayne Bentley o le te foi fa tai le taula i le songa le li pule ia tai madie Charlie ia le ngata ilea o le uso ia ene le o talo wa tua tambasa ia mal tu fine ia Aurora o isi pa angat Punialava'a le iai o le Fiji Airways le mato malanga mai ai ia mo le fata tele ya te unga John Nico ia le ngata ilea o se tato company malosi mai au kilani ia le company malosi le Pacific 40 ia le tu fine ia falute lene ia mo le fata Punialava'a ana le ai umal vaenga le ele tau nu fa mo nei Asiata e moli atu faftai ai i le ngaru rue fatas ia manamato manager le sunga ia faumoina Jetsa Valley o le Manatua Promotions ia ana le ispaenga le tau nu ia famoe nei o le sausi taimi o le a whalau ilo atu pe iei se me ono oso mai aso fau Asiata a wale pa ia mana marura tunu wow le ala mata ia le te wila malo fa tai tele lo fionga nai lo fionga fa lo longa va ne fo ile pa ia ile ainga tawana malalanto tama o lo e papa malea lo tanto tunu ia ai me se fo ia ngalu fa tu lo salongo tanga tole va no fofia ma upu ia fale lantai ia fai fo te tala noa ia ile fio le tolomea le tua masanga le fio le loa ia le anga o le tama tauni niva ma Punialava'a sanga iane ai o le tai awalo to walo faiva ile fa moe e monia wa le to tau fai loina
peitai ia o le matou mo'omoga faalupe o ele nau mati ia sao mauli le faamoemoe o le tatou a faili a me se fo'i o le suga le fa'afegaiga ma mo le tolofaga le suga le fa'afegaiga me se fo'i o le faletua ia ma le tou auva'a atoa me se fo'i o uō ma pa'aga ia ma le pulega le tatou lava ua umisia sa auluga i lesi poku gau ke le ka'ua atua le numera ia te oe tamanai te talatala ia i ona matalatala la i o faitoto'a i oe ae fa'afetai atu i le fioga ia pepe fruen mai se fo'i o le latou pulega ma fa'ailoa atu isi o uso le fioga i le to'oto'o o le manino ia le au pepe junior tala i lene e le o toe popole atu falute ai kalia ia nofonofo faitalia ia pe toe sau pe le toe sau o falute o lo solonga le nei mamanuia lava me uma ma fanau ia tununi au kilani ia alo fatu so atu fa tato te talo no pe elo fatu foi le sunga ia fui mono le fionga nga Tasi ia le Bluwave ia tato wala le Bluwave yo mo foi ni so tainga ai mai se o le pa ia mana malo Samoa o lo mai mo mai so sta fa ni ke lope manu ia tele ni aki tato pe lo ai sta mi lat mai ia fa dai manu ia fai va soi fo ia le na Samoa le tanto wa kolosi le na se ia sila mai ai le pese le there's a little video na po ina le taula le player tulunga i le taimile nei ia se o tau sila mai ai ia ile tua le sa alua le vaenga le Punialava'a le sunga le fa'afegainga ia ai mai se foi o i lantou malava le lantou au malanga le sa alua ngaina i le tatou taula ia ai o si melau mai mo sila i se fa mo kor kamale le la sila mai ai ia i leo la la wali ia inga wa umana tofo i le tamale sa oa mai leo ngau ia let's have a watch Let's go. Iwa lai ona tatou inu pia i lalo nei hawa ele hawa ni pia i lunga hawa e faasa toe taungata Tebe watile ua tele titi level i July ono le tebe mantou i New Zealand nei ia ina ua tau whaafonga mai ma sila mai le whaatelunanga ia ma se tasi o sui o le Punialava'a le fionga iana nai vealani lale peteru po ia foi o le alo matua o le sunga le whaafengainga ma le fretua ia vini peteru ia o loo tuina mai sa o le tātou sum le Samoa ia o faatapena i foi mana ia foi lau sila to e mai se o tau mafai lava foi ia le fionga ana nai fe alu ai foi le sei tu solo le camera ina ia sila atu ia fa Sofia mo nga luanga fa Sofia foi io e fa matangi i liu va o ele te no foi pinga ka le fiaru Samoa ia ai wa vea lo sila atu ile la le mai ia o tanto fatali malo le ngato le lama o se vainga foi leo lo ia ine tele o nisi o tanto fale tali malo e meso o tanto tuno i Samoa ia le fato mai atu le tanto fatara noanga na talo fatu le sunga Matthew Pitovao ma se foi o le se o so to fama tiu te sia ia ma te tonga po le tausi ia tafaunga ia ma tato ngaluenga nai fai mai nai so tato ainga ma no i satu pa te pito no talo fatu ai le to fama to faiva ia ma le frefala ngi sal malama e o te lo le vono to ta apel ni taimi po feo fa vai lima i le fangor kanga na lo le ngalulue ia ma se foi o le to fa ya li kalapu ia ma to sia vasa male o nanga le to salamatiu e nai pito o sa tu paitea ma tu fole o nanga lea e te maua so se tu ainga o loa le ngate lea ia o so se tu ainga o loa foi lele o ngai falve lave pe ila o pusa isa koso vo ie tu langa uba fa penau fale ie fa kapoleni mo fa mo moe ia ma foi o no fo lo lu ai tu langa fa pena ia ina ile fionga pito o sa tu paitea fa talo fa tia ko ni ya ta ma tu ma fanga ngate lea o le sunga ya ta lolo io e
kama sa o ia pe o ite pukele mafuta mai sunga ya ta lolo fleao ma to au fainga luenga ia te rofo manava de taimi ia o te lofo la lunga la Facebook le la fa taunga ni taimi antoa o folo fantu mo o to nga tai leo pauni ma le to foi mafutanga ia ale fangaroina ia le sunga ya la mata kisara ya me se foi o le to fanta wai mo to malava le lunga proclame Raymond Ala mo le tolo fanga programa mo e usar ngata le so ia popi ma le tautonga le mafuta mai I lalo I Wellington nei vanga foi o le afiafi toi mole toi fa malo le tato major sponsors le Tasi Market ia ma le tato o unanga ma tu fo yo le unanga le Tasi Market in West Auckland e ma faio na e la foina I malau se leni Samoa le unanga le Monogram o lo sa ilia fo ni o lanto wo no finga wenga a fa pe o le te fa fonga mai a o tau su esa nga wenga e mo isi de tupe le alo atu ya sofia ia makau se feisa wanu I Samoa ia awone ngalo fa so tai le website le Tasi Market ia pe te messenger mai fo le messenger le tupe yai o lo sa ilia I lanto we le to mai fo le pumping singi awa tasi le songa fa fenga o ia na te umia le tele pe valu le iva ia pamu kesi foi le acid a inga energy nei self-okilan o lo mawava no finga luenga fa tau o loa mawava no finga luenga o tulanga foi le lo landscaping and maintenance afa pe o ele leilau teu fanua ele leilau tulanga fa pena ia fai tonga la au ma me uma fa pena ia omi mai pete sia ke le tato website le Tasi Market ia lo tele le no finga luenga o lo sau sa ilia ni taimi ia mo le mamalo tele o le antuno ia color shops e nai matafele le ngante lea o le Pacific Express ia e Samoa ia ngante lea o le Pacific 40 malitalo for voucher ia Maota Samoa ia Asiata o le na o to eru ilalo le tau ole kesi po le swau male karsingi male pingsingi male tiso ia tatou I Samoa Virginia tanao malole mafutumai le vanga o le fiafi ia alenga te lea o sunga te sia ka lolo fa tai le mafutu mai le to a umanga luenga mata mai I na I o tara Bea Vaetolo Semu ia me se fore tautonga ia fala mole tolo fa anga por clame mo auto umala ayo ia me se foi la o le vionga ia nai mau to unga ma tau fo I mafutanga alo fatu asiata Maota malava le vanga o le via vitolo ko tanto programe le vanga le fa tele mafutanga ia a me se fo yo wo pa anga mai like love and share le tanto programe e le fo vanga le fiafi ia fa si fo da so tayao ni so tanto so tenga ma tu le na so no ba so la le mali to mo wala ma no fa wa we nisi ia o fa tala no anga ma ni so mata upo fia fisiringia ia wa fo ilo to wa malam lam anga ma to lo sirfia ia I vai ngolo tupu tono so tanto to I Samoa nga tailor mtanga ruenga me so fainga malo au le jele to te mo ne fiafi ia so wa to to lo ngona me alo to malidi lo fetele mo to le tinu pele le to mo le nganga me so wo ma pa anga mai alita to o nanga le BluwaveTV lo fanga me Asiata Pio Vaoliko mo to so form Emmanuel